Mwirire biya mwanchi muri wetaseme kya Ndizi TV nechinga kichinde okwaregania twemanye amangana AMAYIA asinchira yowenge eretari ane DORCAS KEMUMA nani gotokubatenere Abigael Nyanchama oyo kwene kingachi bichama na marioye awekire asinchira yowekerano naboko tubwatya wetera asinchira yemetandao asensemo ya Facebook okatunyara buna Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube tubwatye buna Ndizi TV News naboigo ase website tunyara buna www.ndizitv.net edinyalo sangamo naitwe weka omwerio na kwaliganire Ababenyikoro ase ensemo ya kyonganyo eyo gotoka ase county ya Kisii nigobono baborire serikali kubakonya ase okwenya chiubi naboigogo tubura emitaro iriyo gwetia amache amachafu ase bono bateruna ase gekegetambe babire bagotwara omochando bwa machayo amachafu agwateka koro ase chitangi kirichoko gachubo chafu na kominyoka ase chinyomba bamenyete naboigo ase bagokorera obonchurere bwabo nigo sacho yomo erusete ose enyorete gakurubora omotaro yo asenchere ya moyo gokonya serikali asatebetana niga asinyure koremereria obotyoku bokoro ase emitare yo yegwetia ase amacha machafu kolende nigononya nabanya pigipigi baborire serikali oswagati na kumobwatisia erikwene kinga nkolenda bale ebintu biri bitweterane anena sokwene kinga emitaro ya tuboirwe so amacha ya dai ko flow bai ga abu dai na CHINSA ya on na ye ba ne ru na ki ndo si ba ro se ya o so na se fle pare ko to na amacha ya ko wa ru ko ago chi kra sa ya ti ya ko ta ka pare ya sa okay bono ngoro ko bauro nyamaya mchana mogende pigipigi ga sensema ya busongo lakini gendongere ga go chakia naro rakere kebe kuna bone siku chinere ya tekete kororo ga sa ko staff ngo tripa ga ga ya kari primary amo na Kisii school siku je ga kare ko tripa go chimate abantu batamate kara machari akeno kire mwaso abana bakabe school nigo bako bucha banyo ayande babe gachicho ayande besibya magoro eyubone bwenerete county government yerore HT cha saya wetera abana bali bakabari matari ase school pia na barase pia na bare na Kisii kabana egende ga nigo ga bare to bucha kira retera abana borwe bachande ke baruare nande kiabere ga kintambe na nigo kire pare goro ga korega na tarigento kibisete kabana go sabe county government icherora saya enyatije abana tibanyoro borwe wetera saya no yana abantu bare bare kurumate batamaite bako bucha macha baja irase muchengo mbama tingane sigweji atige korora bakanga kero gende na macha so getera kinne sigweji ayina rongo sabe county government ye kare aso botija saya so bwango abana matu wari banya wana matu ko bare bare na lakini mata ikula kuana lakini wana tigato jabe kema isomara re amanye kanenga obo chabu mbore bore ga borare tra abana baitu borwire no nyana banta abana bari batamaite no muntu manengo itari ko sangururi yorora amatobe atamaite ngane sigweji nara yumbwa bakino ani jeno muka jaza mayitangoro pension yabaro ndo muka chiga iga ngene sesiweji ndiwe kana kirina ko ndega sigere chisa cha mambi abana bakali infactive bako bucha macha babwe kera kino kitiko chimata babwa na match baji kusiarire birasi ko mo biri birasi abana bakora wesi byobosi abana osabisemo baba ninga ne siweji yobone ka ndiga mendi yali koteke reaction gwa abantu batararwa eje komukira obutumeki bwenibo ase serikali ni gobonoge irigo yatarira eskuru ya Kisii poli ase baba bakorao na wamboka wanami oyobo igoro mubunge bumula ase bakora etarana ase kolika oroboti igoro yobo tumeki bwenibo ase eskuru yo ase batekerania ekiringa kyabo yo koligereria obotumeki bwenibo eyo ase sababu yagera nigo mwalimu monene ase eskuru yo gosemo principal niga abaka gosiria obogima bwaya amatuka make aita mwalimu yo monene umanyekedevu na Mr. Daniel Nyariki nibaga abaka gukwa amatuka make aitire ase bono barwa engora yabo gochi ase abasani abarimo naboigo abana namo nabasa aba nenkaya ye Nyariki igoro yogosira okwaye. Well, first, we condole with the Polytechnic
for the loss of their dear one, their principal, their accounting officer, and we say pole. And in honor of that, we have not done the audit that we were supposed to do. We've just looked around and we've just inspected the ongoing projects. But we will come for an audit, proper audit, once all this is settled, once the school is calm, and once they've dealt with the burial of their loved one. So that's why we are here. So we are done and we want to go. Our responsibility as a parliamentary committee first is to ensure when we come to a school like this, we want to look at the challenges, establish what is ailing them, and propose how we can make this institution better. That is one of our key responsibilities here. Ya serikali korwa ogochika una abaibori abari baborokiwa bare chiskuru chinene che secondary egose national schools babe bagwakana chibesa cyabo gwetera asenchera yekerero citizen ni gobono egati ya baseneta besokire na kumochia serikali na gotebamuna inenchira yemo yogo chiwanchera obukurumi okolekana asensemo ya chiskuru ni gobono baganirie serikali otenenia omorobiri yo boigo nigo ba machire serikali ase ogotabolia abananchi ase omorobiri yo manyakaine una public participation ase bono balireira yogo chigoika ase ekegambiro. Msiwe na wasiwasi. Hii maneno ya kuja kusumbua wazazi na hiyo kodi ya shilingi 50. Kama Ruto hatasikia, mimi ni wakili. Tutaenda kotini na tutaisimamisha hiyo. Kwa sababu hatutaki kuongezea mzigo wananchi. Heads of schools are saying they have not been consulted. The education stakeholders have not been consulted. President Ruto, we shall come for you if you force principals to go into one portal which already has leakages. We shall come for you and we shall demand that you demonstrate that there was public participation. Itukoria lero nigo omorai wense ya Poland Andrzej Duda akoretaro yaye aiga asenseto ya Kenya asaikirana ase amagacho State House ime yomoche o Nairobi ase omorai wense Dr. William Ruto amwarigani wekirano naboigo komwa esiko ya abarai wense ekerobatarire ase enseto ya Kenya ase kerenge kenene kyoko nigo barachi gukwanira igoro yogotinya obwamate bwabo gose wa mategati yense ya Kenya amonense yo ya Poland aseboigo obarachi ukorigereria igona kibarakini obirengo bya uchume asenseto ya Kenya.
Tubonsi nigo baborigwe wesokia na wekoba weka ase chinyagitari ilio kwenda kulingorirwa ase endwari ya kansa kolengana na bamanyi asense moyo bachenu nigo batebamna nigendwari iyo ya kansa agendete gukina mono anene ase omwako yo ose ase myaka emeke yatire nigo mubaro monene obwa abantu berego kwenikiwa abo babere bakonyora endwari iyo ya kansa ase bono bagendete korwa ekurate kuchasa abantu wesokia na kwikia ase chinyagitari rikolingoriwa ase kelibate nigo ebigori ebike bitali gwanchira gose batali gwanchirana kogenda ase chinyagitari gento kebikeirire ogo kogerera kugosarara kwa endwari eyo ase nse to ya Kenya nabo igo koira abantu abange ase batena nigo yabire namba 3 ase amarwera yabire kagoita abantu abange nigo bono endwari ya kansa aire namba 3 ase ritukorea rero ase omochobosongo bagendete gochengera boigo koraria bene kuboria abantu gwesokiana okolerwa obolingori ase boigo abanyagitari na boigo abamanyi bo bochenu baire egetambukiro kyokwene kingango chibale gutarira ase chiskuru irio korwa bosemi gochi ase aborokiwa boigo kubaboria kolingoriwa anenasa abana abanyaruka na boigo kwaegwa vaccine eria egotanga endwari ya kansa yoro iboro. Liza wale wako nyumbani mwende muwaambie, na nyinyi mko hapa ambao mnanisikiza muwaambie wakubali kwenda kwa hospitali, maana kuna mashines katika hospitali zetu ambazo gavana wetu ameleta katika hizi hospitali zetu, waende wakaguliwe waonekane afya yao iko vipi. Kansa ni ugonjwa inapata watu wengi sana, na kwa mwaka cancer new cases tunapata ni 42,000 in the country, and that is a very big number. Na aswa tunapoteza wale wanakufa ni kama 27,000 people in the country. Kwa hivyo ndio maana tumekuja mpaka mashinani kuona ya kwamba watu wamejitokeza ndio wakue screened, tuone ya kwamba na kesho ni siku kuu ya cancer awareness ya kucelebrate the milestone yenye tumepata cancer. Kwa hivyo kama Ministry of Health tumekuja hapa, tumeshikania na County Government of Kirinyaga, tumeweza kuona watu wengi kabisa mmejitokeza kabisa. Tumeweza kuwa screen mambo ya breast cancer, mambo ya cervical cancer, mambo ya kansa ya tumbo na kansa zingine mingi. Abo bisa korwa ase county ya Nandi nigo bono bale chimbiro choko baligia abantu bali bakonia ibinyugwa bitancheire ase bono baboikire byara abantu gwetani emerongo ebere abo babeire bakonia ibinyugwa bitancheire magendera gose ase babeire bakonia ibinyugwa bitancheire kolengana ne richikorense Kenya niga gotabuna nigo abantu bali bakonia ibinyugwa ebyo babonto gotwara amasakara aliokoro kiangamba nchire ne kiombe keria gya caps asebono abantu ugosaba kagerwa abo babete bakonyerekana ngati babwati amasakarayo asebo igo babegetubyara mone chichuba chebinyugwa nabigo ebinyugwa binde egento bono batebira mnanigo barachikogendera gukora omosako elekwana kinga abantu bonsi babekirubyara asekere kiombe kya nakada wetera asabo bisababo batebna nigo abasaya bange basireire ase ebinyugwa ebyo bitancheire nabono iga abantu abange igo babaire bagwesona ne anobonya ebinyugwa ebyo mamincha yeri chiko rienseto ya Kenya asebono baborire ekiombe kerekioko enekya ebinto gose ko butumekibwe ebinto asenseto ya Kenya kya caps wane Kenya ngokora bare emeremo yabo buya asekerini igo babekire byara amatuka bwango iga abantu abange bakonya ebinyugwa bitancheire mamincha yeri chiko nabo igo mamincha ya machiko na maragwa abikire ne kiombekyo ya kebs. Sheria ya Mtutho Law iliweka vidhibiti kamili ya kuweza kutengeneza pombe, na vidhibiti hivyo tunaweza kutekeleza sisi wenyewe tukiwa multi agency katika serikali kuu. Haijaruhusu pombe kiolela itengenezwe. Kwa hivyo wale ambao wanaenda huko nje ni wale ambao wanavunja sheria. Tunahusika sisi wote ili kuhakikisha kwamba
Kama ni mtu wa KEBS anafanya sehemu yake. Sisi kama ni polisi tunaposhika tunahakikisha kwamba tumeita watu wa KEBS, tumepeleka kwa government chemist ndio tuweze kujua hakika ni pombe ina gani. Hizi mastika ambayo imepatikana kwa pombe kushi, utakuta kwamba KPS hawajachukua hatua. Kunenchera ya moyo kurwania obukurumi ni gobono ekomiti korase bunge enene ekyombe kiriyo kurwania obukurumi amo ne kyombe kya abanachi ebina imeyenseto ya Kenya lituko lya rero bakora egekaro iryo kurigeria nganchira kibara konyane anene asokurwania obukurumi anena se ebigambiro na bwamatuka bwango igo mwanchumurigere nigo mangana agose nigo eserikali yaba kegotebana nigo obukurumi bwasoire ase ebigambiro ngana yabeirege kogosereria abanachi ebina abange asensemo yekigambiro asebono bakwanira igoro yonga kinchira kibarachi koene kinga ngusiria bare obokurumi asense yeto ya Kenya. Elections are coming and you are my biggest competitor of mine. I manipulate for you to be charged. I have a free fall to be the next MP, to be the whatever, because the law says if you have been charged and if you have been investigated by EACC and charged by EACC which now has good. Mwanchumurengo wakina ngambi mono aso watengera mangana maya Ndizi TV na bobwanso ubumugusi eretariane DORCAS KEMUMA na nigo twabatanere Abigael Nyanchama oyana kingama lyugene chibicha agwikira senchera iyo gwikirano twara oborigeria obuya.